Yuav ua li cas koj thiaj tsis saib tej twj tseem ceeb dua koj tus txij nkawm? Tej twj ntawm tes yeej pab tau koj txoj kev txij nkawm, tiam sis kuj yuav rhuav tau koj txoj kev txij nkawm thiab. Ua li tej twj cuam tshuam koj txoj kev txij nkawm li cas? Yuav tsum nkag siab. Yog koj txawj siv tej twj, ces yuav txhawb tau koj txoj kev txij nkawm. Xws li ib txhia txij nkawm siv xov tooj sib txuas lus thaum nkawd nyias mus nyias lawm. Yaunathas hais tias, Koj tsuas ntaus kiag tias kuv hlub koj lossis kuv nco koj rau koj tus txij nkawm xwb, ces twb ua rau neb sib raug zoo lawm ntau. Yog koj tsis ceev faj, tej twj yuav rhuav tau koj txoj kev txij nkawm. Xws li ib txhia saib xov tooj lossis tej twj ntawm tes heev dhau lawm, lawv thiaj tsis muaj sij hawm los nrog lawv tus txij nkawm nyob ua ke. Ntsulisas hais tias, Kuv paub tias yog kuv tsis txhob kov kov xov tooj no, ntshe kuv tus txiv kuj yuav los nrog kuv tham pem thiab. Ib txhia hais tias txawm lawv siv tej twj los lawv tseem nrog tau lawv tus txij nkawm tham pem. Ib tug tshawb fawb hu ua Tshawlis Thawv Khaum hais tias, tib neeg xav yuam kev tias lawv thooj txhij ua ntau yam los tau. Tiam sis txawm tib neeg xav li ntawd los qhov uas peb thooj txhij ua ntau yam yeej tsis zoo. Nws hais ntxiv tias, peb haj yam ua ntau yam, peb haj yam ua tsis tau ib qho zoo li. Cov lus hauv qab tau qhia hais tias, cov lus no los ntawm phau ntawv Reclaiming Conversation: The Power of Talk in a Digital Age. Cov lus hauv qab tau qhia xaus li no. Xalas hais tias, Qhov kuv tus txiv nrog kuv tham mas yog ib qho zoo kawg nkaus li. Tiam sis yog nws ho ua lwm yam thiab nrog kuv tham thiab ces cuag li nws twb tsis xav tias muaj kuv. Ua cas ho tseem ceeb? Yog koj txawj siv tej twj, ces yuav txhawb tau neb txoj kev txij nkawm. Tiam sis yog koj tsis ceev faj, ces yuav tsim teeb meem rau neb lub cuab lub yig. Yuav ua li cas? Ua tib zoo saib seb yam twg tseem ceeb dua. Phau Vaj Lug Kub hais tias, yuav tsum paub tias yam twg yog yam uas tseem ceeb dua ntais. Filipis 1:10. Nug koj tus kheej li no: Puas yog kuv thiab kuv tus txij nkawm wb tsuas pom kov xov tooj xwb es tsis muaj sij hawm los nyob ua ke lawm? Mathais hais tias, Tu siab heev thaum yus pom ib tug nrog ib tug noj mov ua ke, tiam sis nyias tsuas taum nyias lub twj xwb. Kuv tsis xav quav xov tooj li ntawd tsam ho plam yam tseem ceeb tshaj uas yog kuv txoj kev sib raug zoo nrog kuv tus txij nkawm. Teem sij hawm siv. Phau Vaj Lug Kub hais tias, nej yuav tsum ceev faj thiab ua zoo, tsis txhob ua li cov neeg ruam, tiam sis nej yuav tsum ua li cov neeg uas muaj tswv yim. Nej yuav tsum siv txhua lub sij hawm kom muaj nqis. Efexus 5:15 thiab 16. Nug koj tus kheej li no: Yog lwm tus ntaus ntawv lossis xa lus tuaj rau kuv, yog tsis maj yuav teb kiag, kuv puas kam teem sij hawm teb rau lwm lub caij? Yaunathas hais tias, Qhov uas pab tau kuv mas yog kuv muab kuv lub suab xov tooj kaw, es thaum kuv khoom kuv mam li saib. Tej uas luag ntaus tuaj thiab sau email tuaj feem ntau twb tsis maj yuav teb tam sim. Txhob cia hauj lwm tab kaum koj. Phau Vaj Lug Kub hais tias, muaj caij muaj nyoog rau txhua yam. Tej Lus Qhia 3:1. Nug koj tus kheej li no: Kuv puas siv kuv lub xov tooj ua hauj lwm thaum kuv nrog kuv tsev neeg nyob tom tsev ua ke? Yog muaj li ntawd, qhov no puas tsim teeb meem rau wb ob niam txiv? Ua li kuv tus txij nkawm ho xav li cas? Mathais hais tias, Tej twj ntawm tes pab tau peb ua hauj lwm txhua lub sij hawm, tsis hais nruab hnub hmo ntuj. Kuv thiaj yuav tau tswj kuv tus kheej tsis txhob kov xov tooj ua hauj lwm thaum kuv nrog kuv poj niam nyob ua ke. Nrog koj tus txij nkawm tham seb neb yuav siv tej twj li cas. Phau Vaj Lug Kub hais tias, yus tsis txhob xam pom yus zoo xwb, tiam sis yus yuav tsum xam pom lwm tus zoo thiab. 1 Kauleethaus 10:24. Nrog koj tus txij nkawm tham seb neb ib leeg yuav siv tej twj npaum li cas. Puas muaj tej yam uas neb yuav tau hloov? Neb kuj muab lub ntsiab me yuav nrog koj tus txij nkawm tham li cas hauv zaj no los sib tham. Daniel hais tias, Kuv thiab kuv tus txiv wb tsis zaij siab li. Yog leej twg kov xov tooj lossis tej twj ntau dhau lawm wb yeej hais hlo. Wb paub tias tej no yuav tsim tau teeb meem rau wb, yog li ntawd wb ib leeg thiaj xav pom ib leeg. Ua cas ho tseem ceeb? Yog koj tsis ceev faj ces tej twj yuav tswj tau koj lub neej. Ib txhia niam txiv xav li cas? Thib Thas thiab nws tus txiv ntso ntsawm hais tias, Yav tsaus ntuj wb nyiam sib tham, seb hnub ntawd tau muaj li cas. Yog wb tsuas saib xov tooj xwb, ces wb yuav tsis tau sib tham li. Ua neej nyob no, peb twb muaj ntau tsav ntau yam ua rau peb tsis xyeej li. Yog li ntawd, txhob nkim peb lub sij hawm mus saib tej twj ntawd, tsim nyog peb nrog peb tus txij nkawm zoo dua. Yau Nas Thas thiab nws tus poj niam Khe Lees hais tias, Koj yuav tsum saib koj tus txij nkawm tseem ceeb dua lwm yam. Tej ua luag ntau hauv xov tooj, tej email, lossis tej xov xwm uas ib sij xa tuaj ib zaug, feem ntau twb tsis tseem ceeb luaj twg, koj tsis tas yuav saib tam sim. Koj twb tsis kov xov tooj thaum koj tsav tsheb vim yuav tsim tau teeb meem, ua cas koj ho yuav cia lub xov tooj los tsim teeb meem rau neb ob niam txiv thiab? Yuav nrog koj tus txij nkawm tham li cas? Ua ntej no neb nyias teb nyias cov lus nug nram no tso. Tom qab ntawd neb mam los tham seb neb tau teb li cas. Koj siv tej twj los txhawb neb txoj kev txij nkawm li cas? Koj puas xav tias koj tus txij nkawm kov xov tooj dhau lawm? Yog muaj li ntawd, koj xav kom nws hloov li cas? Koj tus txij nkawm puas xav tias koj kov xov tooj dhau lawm? Yog muaj li ntawd, nws xav kom koj hloov li cas? Puas muaj tej zaum koj yuav tsum tau txais thiab teb xov tooj tam sim? Yog muaj li ntawd, koj yuav tsum ua li cas thiaj tsis tsim teeb meem rau neb ob niam txiv? Yog yuav tau hloov, koj yuav hloov li cas? Ua li koj tus txij nkawm puas yuav tau hloov li cas thiab? Rov tham dua, yuav ua li cas koj thiaj tsis saib tej twj tseem ceeb dua koj tus txij nkawm? Ua tib zoo saib seb yam twg tseem ceeb dua. Nco ntsoov tias koj txoj kev txij nkawm tseem ceeb tshaj. Teem sij hawm siv. Yog lwm tus ntaus ntawv lossis xa lus tuaj rau koj, yog tsis maj yuav teb kiag, koj puas kam teem sij hawm teb rau lwm lub caij? Txhob cia hauj lwm tab kaum koj. Txawm koj ua tau hauj lwm txhua lub sij hawm los, puas tsim nyog koj yuav ua tas hnub tas hmo tsis so li? Nrog koj tus txij nkawm tham seb neb yuav siv tej twj li cas. Tej xov tooj lossis tej twj puas tsim teeb meem rau neb txoj kev txij nkawm? Yog yuav tau hloov, koj yuav hloov li cas? Zaj no xaus li no.